Rannaniidud on madala taimestikuga rannaäärsed poollooduslikud rohumaad. Rannaniidu koosluse poollooduslikkus tähendab, et koosluse seisund ja omadused sõltuvad nii looduslikest teguritest kui inimtegevusest. Eesti rannikul, nii nagu mujalgi Skandinaavias ja Läänemere ümbruses, kerkib maa ikka veel viimase jääaja jää raske koorma alt vabanedes. Keskmine maa kerkimise tempo Lääne-Eestis on 1 mm aastas, Looda-Eestis rohkemgi. Nii võib maapind kerkida merest 100 aastaga 10 või enam sentimeetrit. Eesti lääneranniku merepõhja tasasuse tõttu annab 10 sentimeetrit maakerget juurde pindalalt küllaltki suure tüki maad. Alguses on rand ja selle elustik otsese vee mõju vallas. Liival ja kividel on kasvamas vaid mõned üksikud taimeliigid. Maapinna kerkides, veepiiri kaugenedes ning huumuse tekkimisel saavad kasvuvõimaluse juba teised taimeliigid. Meri ujutab madala rannaniidu tormiga kergesti üle, nii tuleb rannaniidule toitaineid juurde. Tormid kannavad merepõhjast rannale kruusa ja liiva. Randa jõudes kuhjuvad need vallidena. Samas liigutab vesi ka lagunemata orgaanilist ainet. Nii paigutuvad toitained ümber. Merevee tõusu ja languse tulemusel tekivad adru- ja kõrkjavallid, mis erinevalt kruusast kõdunevad ajapikku, pakkudes võimalusi lämmastikulembelistele maltsadele, nõgestele ja ohakatele. Kevadine jääminek viib veepiiri lähedal mõnel määral endaga kaasa ka eelmisest suvest alles olevaid taimi. See aitab kaudselt kaasa kõrge taimestiku piiramisele. Ka rannaniitude avatus tuultele takistab taimede kõrget kasvu. Siiski ei suuda looduslikud tegurid üksi hoida rannaniite avatud maastikena. Ilma inimese tegevuseta, loomade karjatamiseta või niitmiseta toimuks seal looduslik areng ehk kasvaksid puud ja põõsad ning areneks mets. Tänapäeva rannaniidud ongi kujunenud inimese tegevuse tulemusel merest kerkinud rannarohumaade hoidmisena avatud maastikena. Mitmed looma- ja linnuliigid on sellise juba tuhandeid aastaid rannikul avamaastikuna püsinud elupaiga endale elamiseks valinud. Nende ellujäämine ja püsimine sõltub vaid rannaniitude olemasolust. Rannaniitude kadumisel nad mujal elada ei suuda ja nii nagu rannaniidud on ka need linnu- ja loomaliigid jäänud haruldaseks ja vajavad kaitset ning inimese suuremat tähelepanu ja hoolt. Hooldamise katkemisel hakkavad esmalt levima kaislad ja roogkaruhein, seejärel pilliroog. Niidu kuivemad osad võsastuvad ja peale tungivad lepad, pajud ja kadakad. Asemele tekib küll metsakooslus, kuid valguselembelised rannaniidu taimed kaovad. Rannaniitude tundlikkust näitab tõsiasi, et viimase 50 aastaga on nende ulatus kahanenud 29 000 kõigest 8 000 hektarile. Rannaniitude üldpindalaks loetakse tänasel päeval 18 000 hektarit, kuid üle poole sellest alast on roostunud ning pole soodsas seisundis. Rannaniidud ongi eelkõige rannakarjamaad. Sinna viidi koduloomad sööma, samuti sai sealt loomadele talveks heina niita. Rannarahva elujõulisuse saladus arvatakse olevat rannaniidu taimede joodirikkuses. Seal karjatatavad lehmad sõid taimi ning piimaga kandus edasi ka jood ja teised mineraalained. Rannaniitudel niideti ka pilliraugu, selle tundliku koosluse kõige suuremat vaenlast. Pilliraug oli hea katusematerjal, samuti peeti noort pilliraugu heaks söödataimeks. Pilliraug on väga kiire kasvu ja levikuga ning võib kasutusest välja jäetud rannaniidule iseloomuliku madala taimekoosluse lämmatada väheste aastatega. Nii läheb kaotsi paljude aastatega tekkinud koosluse mitmekesisus ning asemele kujuneb üksluine, tihe roostik. Kuidas rannaniite kasutati? Esmatähtis oli karjatamine. Peeti nii üksikuid, taludele kuuluvaid koduloomi kui ka mõisalautade ja hiljem kolhooside karju. Kui oli võimalik, siis võeti karja ka teiste talude loomi. Loomadest moodustasid enamiku lehmad, kuid peeti ka lambaid, kitsi ja hobuseid. Loomad võisid olla nii ühiskarjamaal kui ka eraldi iga majapidamise oma väikesel karjamaalapil. Intensiivsema karjatamisega alustati mai lõpus või juuni alguses. See olenes nii ilmast kui talveks varutud heina lõppemisest.
karjatati enamasti terve suve. Piimakarja lüpsti otse karjamaal ja ka lautades, kui kari ööseks lauta tagasi aeti. Rannaniitude soolalembeline taimestik ja väikestesse niisketesse lompidesse kogunev vesi kattis ka loomade mineraalaine ja veevajaduse. Nii oli karjapidajatel muret vähem. Loomade rannaniidul karjatamiseks oli vaja rajada karjaaedu. Kasutusel olid kiviaiad, lattaiad ja roigasaiad. Tänapäeval on enim levinud lahendus elektrikarjus. Nii on aiad kergemini teisaldatavad ning ehmatav elektrilöök hoiab loomi aiast välja murdmast. Merevee taseme tõusuga kuhjub aedadele palju orgaanilist materjali. Traadist aiad ei ole sellele küll nii vastupidavad, ent on kergemini hooldatavad. Karjatamisega võrreldava tähtsusega oli niitmine. Rannaniidud suurte lagedate heinamaadena pakkusid head talveheina tegemise võimalust. Heina niideti käsitsi, vikatiga, laugumatel aladel võeti hilisemal ajal appi ka hobuniidukid, mehhaniseerimise edenedes juba traktorid. Hein jäeti kuivama, seda aeg-ajalt segades ning seejärel veeti kokku. Erinevalt sisemaa karjamaadest oli rannaniitudel pidev üleujutusoht ning väärtuslikku heina ei saanud tormide meelevalda jätta. Heina kuivatamine ja segamine aitas järel valmida rannas heinaks niidetud taimede seemnetel ning neid levitada. Alad, mida kasutati heina tegemiseks, ei olnud ajalooliselt otseselt karjamaad. Sinna lasti loomad alles peale heinategu, muidu oleksid loomad selle enne lagedaks söönud. Rannaniidu maastiku suure liigendatuse ja mosaiiksuse tõttu on seal keeruline niita ka tänasel päeval. Niitja peab jälgima kive ja lohke, et mitte niitmistehnikat rikkuda. Samuti on vesisematel aladel oht niiduki pehmesse pinnasesse kinni jäämiseks. Sellistel aladel on abiks trimmer või spetsiaalne amfiibniiduk. Masinaga niitmise juures tuleb silmas pidada ka niidul elavaid loomi ja linde. Kõrget heina tuleks niita keskelt lahku põhimõttel, sest niitmisest hirmunud loomad põgenevad niiduki eest tiheda rohu sisse. Ümber keskele kokku niites on oht, et viimase niite teele jääb palju elusolendeid, kes niidukiga kohtumisel hukkuvad. Rannaniidud on väga liigirikkad kooslused. Kokku on neil loendatud 390 liiki taimi, mis on 26% kogu Eesti taimerikkusest. Samuti on rannaniidud tähtsaks elupaigaks mitmetele linnuliikidele, nagu näiteks niiduridi, tutkas ja väike laukhani. Rannaniite on enim ohustamas põllumajandustegevuse hääbumine. Kunagised suured kolhoosikarjad on kadunud koos kolhoosidega. Tänased põllumajandusettevõtjad eelistavad intensiivseid põllumajandusvõtteid ning karjamaa asemel kasutavad suuri lautu, kus loomi välja värskele söödale ei lastagi. Karjatamise ja niitmise kadumisega kasvavad rannaniidud kinni, ala roostub ning looduslik mitmekesisus hääbub. Ohuks on ka randade täisehitamine. Suvilad ja sadamad kõnetavad tavalist inimest palju enam kui tuuline rannakarjamaa. Samuti on üha kasvamas huvi tuuleparkide rajamise vastu. Läänemere rannikut ohustab ka toitainete üleküllus. Endisaegsed põllumajandusväetised ja kemikaalid on teadmatusest merre juhitud ning toitainete üleküllus soodustab mereäärsete alade kinnikasvamist. Mõju avaldab ka maaparandus ja kuivendamine. Nii kaovad väikesed märjad lombid, mis on elu- ja toitumispaigaks mitmetele liikidele. Rannaniitude kui hävimisohus poollooduslike koosluste majandamist toetatakse riiklikult ja Euroopa Liidu toetustega. Oluline on märkida, et meie rannaniidud on Euroopa suurimad ning terviklikuimad. Toetusi jagatakse nii tehnika kui loomade soetuseks. Samuti jagatakse pindalatoetust rannaniidu taastamise ja hooldamise eest.